Azul fell-akent, azul fell-awen. Ass-agi aql-aɣ nusa-d ad nemmeslay ɣef wagi. Teẓram d acu-t wagi? Ad nemmeslay ɣef lmeɛdnus, parsley neɣ persil. Uqbel ad nebdu ameslay, aql-iken ttraǧuɣ ad tkecmem. Ma yella ad wen-yeɛǧeb ayen ara d-iniɣ, ma yella tusam-d i wakken ad testenfɛem, ad tesfaydim s wayen i nesɛa ad t-id-nini, qqimet, zuzret srid-agi-nni, txedmem-as j'aime. Ma yella tusam-d i wakken ad d-tregmem neɣ i wakken ad d-tsersem iwenniten i ken-yecban, ffɣet, ɛeddit deg ubrid-nwen. Ur nesɛi ara lweqt i wayagi. Azul i tikkelt nniḍen, anṣuf yes-wen akken ma tellam da. Ihi, ass-agi ad nemmeslay ɣef lmeɛdnus, persil neɣ parsley. Aṭas deg-wen i t-yesɛan, tesɛam-t akk deg uxxam-nwen, meɛna ur teẓrim ara d acu mi yelha. Ass-agi ad wen-d-nini d acu i ilaq ad txedmem, amek i ilaq ad txedmem lmeɛdnus-agi. Yella wagi, yella wagi d aquran. Ad tafem di Walmart. Ata. Parsley flakes. D wagi. Sɛiɣ lmelḥ, sɛiɣ sskeṛ. Heggaɣ-ten-id i wacu? Ilmend imi mbeɛd ad awen-d-mleɣ amek ara txedmem. Ma tesɛam lmeɛdnus, tesɛam lmelḥ, plutôt sskeṛ, tesɛam lemleḥ, tzemrem ad txedmem ayen ara wen-d-iniɣ neɣ la recette-agi. Aǧu kan ttuɣ yiwet tɣawsa ur tt-id-ddimeɣ ara, ddmeɣ-tt-id, ur ẓriɣ ara anda i tt-rriɣ. Oui, ha-t-a, nekk aqerruy mačči ɣur-i yella. Teḥwiǧem lkas, teḥwiǧem lkas n ddjaj. Normalement lkas simple, lkas normal n ddjaj. Ad teḥwiǧem lkas akkagi, ad terrem deg-s aman, mbeɛd ad rreɣ aman ad ten-id dagi. Ihi, ha-t-an d acu ara neḥwiǧ. Neḥwiǧ wagi, lmeɛdnus, ad neḥwiǧ sskeṛ, ad neḥwiǧ lemleḥ, ad neḥwiǧ aman. I d-serseɣ dagini bac akken ad t-nawi ticki. Lmeɛdnus, di tazwara, ad nemmeslay ɣef lferq i yellan gar wagi lakked wagi. Wagi isem-is persil italien, meɛdnus n Ṭṭelyan. Ur ẓriɣ acuɣer i s-semman akkagi, ẓriɣ acuɣer i s-semman akkagi, tura ad wen-d-iniɣ. Persil plat, meɛdnus-nni. Wagi yettnuzun di Lezzayer. D wa. Yella frisé. Yella wagi. D acu lferq gar wagi d wagi? Ulac lferq gar-asen. Kif kif tafenda-nsen, kif kif ini-nsen. Mi ara ten-tessewwem kif kif, meɛna mi ara tcebbḥem, xaṭer nettwali, mi ara nessewway irkelli, nḥemmel ad ncebbeḥ iḍebsiyen, nḥemmel ad ncebbeḥ lmakla, lqut-nneɣ, d wagi i yelhan i wakken ad tcebbḥem. Yecbeḥ, iga am ijeǧǧigen. Twalam amek yettwaxdam. Wagi frisé, d wagi i s-ittcebbiḥen medden iḍebsiyen. Ma tesɛam les canapés, ma tesɛam les amuse-gueules, tesɛam les pizzas, les quiches, ayen tebɣam ad t-id-tsersem, ad tcebbḥem lburak. D wagi i s-ilaqen. D wagi i xeddmen medden. Ok? Ma ur tesɛim ara wagi, y a pas de mal. Ad terrem wagi, mais ccbaḥa d wagi i sexdamen medden i ccbaḥa. Ok? Ha-t-an ihi. Tura yella wagi, neɣ acuɣer i s-nnan persil d'Italie, neɣ meɛdnus n Ṭṭelyan? Axaṭer yella yiwen zik-nni, zik, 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 isem-is Saint Pancrace. Saint Pancrace, D yiwen ssid akkenni di tallit n Iṛumaniyen, Igrigiyen, zik-nni. Wagi s lpersil neɣ s lmeɛdnus-agi-nni i iqubel iɛdawen-is. Yettak-d lǧehd. Ma yella twalim, truḥem ar Ṭelyan, ad tafem tella une statue teṭṭef akkagi-nni lmeɛdnus. Acuɣer? Atan jerḥeɣ-d iman-iw. Ayɣer i ttaṭṭafen lmeɛdnus deg ufus? Acuɣer? Axaṭer d ayen i d-yessawaḍen rrbeḥ, d ayen i d-yessawaḍen ixeddim, d ayen i d-yessawaḍen daɣen tiḥila, u d ayen i d-yessawaḍen lǧehd. Lǧehd. Ma truḥem ad tqellbem ɣef ixeddim, neɣ ad truḥem ad txedmem l'entretien de travail, awit yid-wen lmeɛdnus, ma yella ur teẓrim ara. Ihi, ad nemmeslay ɣef lmeɛdnus di tazwara, d acu umi yelha, d acu umi igerrez, d acu umi ilaq, d acu ur nlaq ara. Lmeɛdnus yesɛa aṭas n les vitamines, meɛna ma yella teswam, neɣ teswam, tzemrem ad teswem en tisane, neɣ en jus, neɣ ma yella teččam s waṭas, tzemrem ad tesɛum uguren n winnat, pool. Tilawin yellan s tadist, lakked wid yesɛan aṭṭan pool, ur sen-ilaq ara aṭas lmeɛdnus, parce que d win ara iḍurren. Ayɣer? Xaṭer lmeɛdnus ttaken-t medden i tmeṭṭut yesɛan aqraḥ n tarda. Ok? Bac akken ad ṣubben idammen-nni, u ad tizdig, mebla ma d agella teqqim 10 wagguren deg wusu. Daymi i diri-t i tmeṭṭut yellan s tadist, xaṭer lukan ad tsew neɣ ad tečč tmeṭṭut yellan s tadist, ad s-d-texṣer tadist-nni. Ad tesɛu la fausse couche. Tagi d tamezwarut, ilaq ad tt-tẓer. Ihi, am akken daɣenni, lmeɛdnus yelha aṭas, aṭas i tlawin d yergazen i wakken ad sɛun dderya. La fertilité. Voilà. Tilawin i yebɣan ad d-arwent, ad d-rbunt, ur sɛint ara dderya, zemrent ad swent lmeɛdnus. Argazen daɣen, xaṭer yezzizdig imeḍqan-nni. Ok? Ihi, d acu umi yelha? Tura ad naweḍ ɣer la rate, nɛam, yelha aṭas i la rate, oui. Tura ad nemmeslay ɣef wannect-a. Ihi, lmeɛdnus, am akkagi i t-id-tettwalim, yella wagi, yella wagi. Yella wa, fiḥel ma twalam-iyi-d, tessnem-iyi. Donc, yesɛa la vitamine C, yesɛa la vitamine B9, la vitamine K. Yesɛa daɣenni le calcium, yesɛa le fer, le manganèse. Hatan, wagi yelha aṭas, aṭas. Di tazwara, wid i ixuṣṣen la vitamine C, ma swan lkas n lmeɛdnus, ad igerrez. Ad uɣalen ad ttneggizen am iɛudiwen. Am akken daɣen i yelha i stress, i utqelleq. Wid yetqelliqen aṭas, aṭas, yelha-yasen lmeɛdnus-agi. Am akken i yelha i wuguren yellan deg uɛebbuḍ, am la constipation, am les crampes intestinales, yelha i les sécrétions gastriques, il facilite la digestion. Voilà, ma yella teččam tugi ad tṣubb lmakla, xedmet lmeɛdnus, ad tṣubb lmakla, ad tettazzal, ad tessiweḍ s amkan-is. Yelha daɣen, am akken i d-nniɣ, i tarda n tlawin, ama deg wayen yeɛnan le jus de persil neɣ la tisane de persil, lmeɛdnus. Tebɣam ad teswem d le jus d iẓem, neɣ tebɣam ad teswem d la tisane. Azal n lkas, akkagi, yesɛa ḥaca 43 calories. 43 les calories i yesɛa lmeɛdnus-agi. Je manque beaucoup des infections urinaires. Anɛam, ananu yelha aṭas i les infections urinaires. Ḥadret ad wen-kellxen, ad awen-inin yelha régime i wakken ad tḍeɛfem. Aṭas tidak i yeswan jus n lpersil, uɣalent-d ad qqarent ur ḍɛifeɣ ara, ur nqiseɣ ara gram. Yettɛawan lmeɛdnus i wakken ad tneqsem, meɛna ur yesseḍɛaf ara. Lmeɛdnus ur yesseḍɛaf ara. Yelha i l'anémie, am akken i d-nenna, am akken ur ilaq ara ad txedmem s waṭas ma yella tesɛam uguren n wul, am akken i d-nniɣ. Yesɛa azal n 85 gram n waman, yesɛa daɣenni les fibres 4 les grammes, les glucides yesɛa quand même 4 virgule neɣ 4.6 gram i yesɛa lpersil neɣ lmeɛdnus agini di wayen yeɛnan, am akka i d-nniɣ, l'apport-ines. Voilà. En calories, yesɛa 43 calories di 100 gram. Tzemrem ad tesxelḍem, ma yella tebɣam ad txedmem détox. Ma tebɣam ad tezizgem tafekka-nwen, ad txedmem détox, ad txedmem lqareṣ akked lpersil. D'accord? Donc, mi ara tesxedmem lmeɛdnus-agi, ad tesxedmem i wakken ad tezizgem, ad tessufɣem les déchets i yellan daxel. D ayagi kan umi yella. Ok? Donc, lmeɛdnus-agi igerrez, yesɛa daɣen une action diurétique, am akken d-nniɣ asgellina, yelha i les cancers. Les cancers, widak i yesɛan lkanser, ma d agella swan lmeɛdnus-agi, neɣ ččan lmeɛdnus s waṭas, d ayen ad ten-iɛiwnen di lkanser-agi-nni i wakken ad ḥlun. Yelha daɣen deg wayen yeɛnan, amek i s-neqqar tura, le vieillissement, temɣer. Imdanen i yettmuqaren akkagi, i imeqqren di leɛmer, yelha-yasen. Anita, lɛeslama-inem. Lmeɛdnus, voilà, lmeɛdnus, Nadia. Nḥemmel-it, ulac ur nḥemmel ara lmeɛdnus. Mi dɣa ma nessewway yes, yettriḥi akken ilaq lḥal. Nniɣ-d belli yelha i le vieillissement neɣ i temɣer. Donc, ma yella tesɛam imawlan-nwen ur ḥemmlen ara lmeɛdnus, ilaq ad sen-tesketrem lmeɛdnus i wakken ur ɣellin ara, i wakken ad ilin gerrzen. La vitamine C, nnan-d belli la vitamine C i yellan di lmeɛdnus, tif neɣ kif kif, kif kif-itt am la vitamine C ara d-tafem deg uyefki. Meɛna lkalsyum daɣen, lkalsyum i yellan dagi, lakk lkalsyum uyefki kif kif. Meɛna tzemrem ad teswem lkas uyefki, mais ur tezmirem ara ad teswem lkas n lmeɛdnus. Ad ken-iḍur. Lkas uyefki, it's okay. Ad teswem. Normal. Meɛna lkas n lmeɛdnus, lukan ad teswem lkas n lmeɛdnus, ad ken-iḍur. Ladɣa ma yella tesɛam les problèmes, ma akken d-nniɣ, uguren n wul. Yella wagi, wagi d lmeɛdnus aquran. Wagi yekkaw. Tura, amek ara teffrem lmeɛdnus? Ad teffrem deg uṭercun. Ad ddmem aṭercun. Ay, ay, ay. Nekkini ḥaca ma bduɣ lehdur ad d-ttasent tektiwin. Mi ara teffrem akka daxel uṭercun-agi n lkaɣeḍ neɣ abeḥnuq i yellan yebzeg, yezmer ad yeṭṭef acḥal n wagguren, ad yeqqim akkagini mebla ma ibeddel yini-ines, ur s-ittekkes ara, il va pas s'abîmer, ma akken neqqar, ad yeqqim akkagi. D'accord? Ad teffrem akka. Ma yella truḥem txedmem-t daɣen deg waman, ad teddmem tiqreɛtin-nni plastique n waman, ad teččarem d aman, taqerɛet n waman, ad teččarem, ad terrem wagi daxel. Ok? Wa terrem deg frigidaire, yal tikkelt mi ad teḥwiǧem ad ddmem. Ad yeqqim akkagi d azegzaw. Daɣen, imi ara t-tgezmem, aṭas n widak i t-igezzmen di lmikseur, neɣ gezzmen-t s temqessin. Ma tgezmeḍ s temqessin neɣ lmikseur, ad wen-iniɣ diri-t. C'est pratique, oui, yeshel. Meɛna acuɣer i diri? Axaṭer mi ara tgezmem s temqessin lakk lmikseur, tettruḥum yakk lbenna-ines. Ttruḥum akk aman-nni i yellan daxel. Ma yella iruḥ-as waman i meɛdnus, iwumi-t? Nekkni acu neḥwaǧ? Neḥwaǧ aman i yellan daxel. D aman, lmeɛdnus, ad neḥwiǧ. Tura ma negzem-it s temqessin, xaṭer ma tgezmem s temqessin, tgezmem akka. Mais mi ara tgezmem s lmus, ad tessersem. Widak ur neẓri ara, ur ẓriɣ ara, nekkini, nekk ur ssineɣ ara, mi ruḥeɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, mi ruḥeɣ ad neṭqeɣ, ad d-ɣlim ɣef sseɛd-iw. Amek i t-gezmeɣ nekkini? Ad t-id-ddmeɣ akkagi. Ok. Umbeɛd ad t-ḍewreɣ akkagi, widak ur neẓri ara. Umbeɛd ad t-gezmeɣ cwiṭ cwiṭ. Mi t-gezmeɣ, ayen akken i gezmeɣ, ad ddmeɣ lmus, ad s-ɛiwdeɣ. Akka. Bac akkenni ur yesruḥu ara les vitamines i yesɛa. Umbeɛd ad terrem ar congélateur, ad teffrem ma akken i wen-yehwa. Wagi lmeɛdnus plat. Wagi ma truḥem nniɣ-awen-d ar l'entretien de travail, l'entretien d'embauche, awit-tt yid-wen i wakken ad ken-id-qeblen. Yella wagi-nni daɣen kif kif. Nniɣ-d akkagi tzemrem ad teffrem acḥal. Ur t-xeddmeɣ ara irkul, ad xedmeɣ cwiṭ. Tura ad awen-d-fkeɣ quelques astuces ara teḥwiǧem. Allez, wid ur nḥemmel ara iḥeckulen, ffɣet sya. Parce que tura ad awen-d-fkeɣ iḥeckulen. Iḥeckulen, iḥeckulen. Ok. Voilà. Iḥeckulen. Hata. Ad teddmem, ad nezwir di tmezwarut. Ma yella ur tesɛim ara ixeddim, tettqellibem lxedma, kenwi chômage, ad teddmem tameqqunt n lmeɛdnus, ad teddmem lkas, ad s-ternum tameqqunt n lmeɛdnus. Akka. D'accord? C'est bon. Ad neddem di tazwara taɣenǧawt tameqqrant n lqahwa n sskeṛ. Tijɣelt n sskeṛ. Ad tt-nexdem da. Ad s-nernu taɣenǧawt tamecṭuḥt n lmelḥ. C'est bon. Umbeɛd ad neddem tameqqunt n leḥbaq, tameqqunt n lmeɛdnus. Ad s-nernu aman. Ad s-nexdem aman i wakken ad teswem. Mačči d kenwi ara yeswen. D lkas-agi, d leḥbaq-agi ara yeswen aman. Ok. Hata. Taɣenǧawt tameqqrant n sskeṛ, taɣenǧawt tamecṭuḥt n lmelḥ, leḥbeq lakked waman. Ad tessersem di tkuzit. Neɣ nekkni dagi di Marikan ad tkecmeḍ kan salon, ad kem-id-tqabel tkuzit, ad kem-tqabel tkuzit. Wagi ad tsersem di tkuzit, acuɣer? Xaṭer dinna i yella aṭas n va-et-vient. Medden ad keččmen ad tteffɣen ass kamel. Ok? D acu i ixeddem wagi? Ixeddem, twalam, ɛerqent-iyi xaṭer kecmen-d les parasites. Yesruḥuy les ondes négatives. Yesruḥuy, itekkes blocage. Acḥal n yiwen yeɣra, ifuk leqraya-s, yufa-d iman-is mebla ixeddim. Le persil, c'est lmeɛdnus. Ah, nekki ẓriɣ. Je sais ce que je dis. D aɣlaḍ i d-ɣelḍeɣ, nniɣ tameqqunt n leḥbeq, parce que deg uqerruy-iw tella tezlit ad d-tawar. Même nekkini sɛiɣ wi yettperturbin deg uqerru. Alors, tenna-d tameqqunt n lmeɛdnus-agi. Hata lmeɛdnus. Ad tessersem di tkuzint. Ur tt-tessexdamet ara, ad tt-teǧǧem kan akken. Ad teqqim alamma yuɣal berrik lmeɛdnus-agi. Mi twalam yuɣal d aberkan, kkset-t, tɛiwdem, ḍeggret aman-nni, tɛiwdem tijɣelt tameqqrant, taɣenǧawt tameqqrant n sskeṛ, taɣenǧawt tamecṭuḥt n lmelḥ, lkas n waman, ilaq ad yili akkagi lkas-agi, mačči en couleur. Ad tsersem lmeɛdnus-nni, ad terrem din. Ad yeqqim. Mkul ma twalim yuɣal d aberkan, ilaq ad s-tɛiwdem. Axaṭer d wagi i yettabṣurbin les ondes négatives, d wagi i yettekksen le blocage. Ma yella taqcict tebɣa ad tezweǧ, usan-tt-id inexḍaben rewlen, ad d-asen umbeɛd ur d-ttuɣalen ara. Ma yella usan-d ixeddamen ad d-siwlen, allô, iyya-d ad txedmeḍ, umbeɛd ad truḥ l'entretien, après ur d-tettuɣal ara s lexbar yessefraḥen s axxam. Ok? Tzemrem ad txedmem. Tzemrem daɣen ad txedmem ula di lxedma. Wid ixeddamen yesɛan lbiru, tzemrem ad txedmem akkagi, ad tawim, ad tsersem ɣef lbiru-nwen. D ccbaḥa, c'est une plante. Ulac wa d-ihedren yid-wen. Init-asen ḥemmleɣ rriḥa n lmeɛdnus, ḥemmleɣ ccbaḥa n lmeɛdnus, bɣiɣ ad cebbḥeɣ lbiru-inu s lmeɛdnus. Ulac ula yiwen ad t-id-idexxel neɣ ad d-isekcem iman-is. Lmeɛdnus yelha. Ok? Tesɛam akk les plantes di lxedma. Awit la plante-agi-ni, ad teǧǧem i wakken ad yesruḥ yakk les énergies négatives, ad yessebɛed ula d iɛdawen. Ma llan wid i ken-ikerhen di lxedma, atan wagi ad ten-yessebɛed. Ma usan-d medden ad ken-ssabuṭin, wagi ad ten-yessebɛed. Serset kan deg yexxamen-nwen, am akkagi d-nniɣ, neɣ ɣef lbiru anda i tellim, ilemma nniɣ-d ad iruḥ. Atan ihi lmeɛdnus-agi ad wen-d-yawi ayen i tebɣam. Mi teqḍam ayen i tettnadim, umbeɛd serrḥet-as ad truḥ. Voilà. Hatan, ihi, normalement mačči ad tettɛawadeḍ alamma tufiḍ-d lxedma, ala. Ad tettɛawadeḍ xaṭer ma yella berrik, ça veut dire mazal tesɛiḍ les ondes négatives. D'accord? Voilà. Normalement, juste ad txedmem, ad teṣfu yakk tegnawt, ad tafem ixeddim. Yella wagi, ad txedmem akka. Yella yiwen ttawil nniḍen. D wagini, aquran-agi, wagi yekkawen. D acu ara s-txedmem? Ad txedmem dans un sachet en plastique, neɣ un sac, widak ziploc i s-tettawim les sandwichs-nwen. Ad tawim di sac. Mkul mi ara tesɛum un rendez-vous important, ad d-ddmem cwiṭ, ok, si sac-nni, ad tezmirem ad tezwrem ar iman-nwen. Des fois tesɛum rendez-vous surprise. Ma yella ɣef lxedma, mi ara truḥem ɣer lxedma, ar l'entretien de travail, l'entretien d'embauche, amek i s-qqaren tura winna? Interview. Zuzret seddaw iḍarren-nwen. Wagi. Xedmet deg iḍarren-nwen, zuzret ayagi ɣef iḍarren-nwen, bac akken ad yishil l'interview-nni neɣ ad tishil temlilit-nni, wa ken-id-qeblen. Wagi deg wayen yeɛnan ixeddim. Ma truḥem ad d-tawim lviza kif kif. Tesɛam un entretien i lviza, daɣen tzemrem ad d-teddmem ad tezzuzrem zdat iḍarren-nwen. Ad yishil umecwar-nni uɣur ad truḥem. Ma yella tebɣam ad taɣem axxam neɣ ad tzenzem axxam, ayen tebɣum ad txedmem akka. Nezga nekni ẓẓal listixara, adɛu ar Sidi Rebbi, adɛu ar Sidi Rebbi, mi ddeɛwa weḥd-s ur txeddem ara. Acḥal tikkal ad d-tekkrem ṣṣbeḥ, ad tedɛum i Sidi Rebbi, ad tuɣalem brouillard s axxam. Iqbel-iken-id Rebbi. Xedmet-as cwiṭ n wagini, ad twalim la différence. twalim le résultat. Ma yella le pouvoir n lmeɛdnus i iṣeḥḥan, neɣ le pouvoir n dduɛa i tdeɛɛum seddaw tferṣadit. Tagi daɣen d yiwet n tɣawsa nniḍen. Anɛam a Nanu, oui. Ad txedmeḍ daxel isebbaḍen-im, ad txedmeḍ di ṣṣak-im. Ma tebɣam ad wen-d-kecmen yidrimen, txedmem, treḍlem idrimen i walbeɛḍ ur wen-ten-id-yerri ara, xedmet lmeɛdnus, ad d-yuɣal. Ad d-uɣalen idrimen-nwen, ad ttazzalen. Ma yella tesɛam 10000 di lkunt, neɣ zéro di lkunt, serset lmeɛdnus deg portmonnaie-nwen, ad ttqiṭren fell-awen idrimen, ad ttcercuren akkagi, ad d-ṣubben am akkagi d-yettṣubbu. Hata. Hata. Ad ttṣubbun idrimen am akken d-yettṣubbu lmeɛdnus-agi-nni gar ifassen-iw. Ad txedmem lmeɛdnus-agi, wagi, aquran-agi, akiwan-agi. Hata d wa. Zuzret cwiṭ daxel uportmonnaie, zuzret cwiṭ di ṣṣak, zuzret anda twalam, tebɣam ad wen-d-ikcem rrbeḥ, zuzret. Zuzret ɣef tewwurt n tḥanut, ma yella tesɛam tiḥuna, xedmet zdat tḥuna-nwen. Tagi d yiwet ttawil nniḍen. Yella yiwen ttawil wis tlata, ad d-ddmem lmeɛdnus agi, ad d-ddmem tamermiṭ, ad s-txedmem aman i wakken ad d-rekmen, ad s-ternum tameqqut lmeɛdnus. Mais tagi ilaq-awen ad d-taɣem akk amarci. Acuɣer? Xaṭer ilaq ad txedmem le rituel-agi pendant 7 jours, 7 ayyam. Kul ass ad txedmem, ad tcucufem s lmeɛdnus. Ad d-tekrem ṣṣbeḥ, bon, ad d-tesrekmem aman, ad s-terrem lmeɛdnus ɣer daxel, umbeɛd ad tṣeffim, sinarin imi tṣeffim, mi tfukem tṣeffam-t, ruḥet ad tcucfem, cucfet normal. Mi tfukem teslalem, ḍeggret aman-nni n lmeɛdnus, i wen-d-nniɣ serkmet-ten, tṣeffem-ten, aman-nni slilet yes-sen, neɣ ḍeggremt-ten uqbel ad d-teffɣem si la baignoire. Teǧǧem iman-nwen ad tekkiwem akken. Ok? Wagi ad txedmem kul ass, 7 ayyam. Au bout du septième jour, ad twalim le blocage akk i tesɛam. Kra n wanda tesɛam ameɛraḍ, aɛekkir, yiwen ixdem-awen lḥaǧa, ad truḥ. Yir tiṭ, iḥessaden, kullec ad iruḥ, wa ad yili Rebbi tiwwura n lxir fell-awen. Tella yiwet tɣawsa nniḍen daɣen tzemrem ad tesxedmem. Ad ddmem taqerɛet, tin yettruccun, neɣ mulac ma ur tesɛim ara, ad ddmem taqerɛet n waman akkagi normal, soit ad ddmem tin akken yesɛan tcečč, pulvérisateur, neɣ ma ur tesɛim ara, flut abucun-agi, alɣem-agi-nni, flut-t, xedmet-as iṭiṭucen, txedmem-as aman n lmeɛdnus, serkmet-d lmeɛdnus, txedmem-t, teǧǧem-t ad yerkem, ad yers, sin akin mi tṣeffam, rret-t ar tqerɛet, umbeɛd tettruccum akkagini yakk axxam, tixxamin akk. Ruccet, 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 ruccet. Akkenni mi ara truccem s waman n lmeɛdnus, ad iruḥ weɣbel, ad ruḥen wuguren, ad ruḥen yakk wayen i ken-iɛeṭṭlen. Ttɛeṭṭila, ma tesɛam ttɛeṭṭila, ma tesɛam wagi irkul ad iruḥ am akkagi i d-nniɣ. Tella yiwet tɣawsa nniḍen. D acu ara d-iniɣ? Bac akken ad l'ouvert dans un récipient. La douche, win i wen-d-nniɣ, ilaq ad tcucfem. Ilaq s wagini, s lfrizi. Meɛdnus-agini, akerčečči. Akerčečči s-neqqar, yak. S wagini, akerčečči, lmeɛdnus-agi, akerčečči. Voilà, ha-t-a. Wagi, lfrizi-agi, s-yes i tzemrem ad tcucfem, am akkagi i d-nniɣ, yal ass, i wakken ad tesɛum zzher, i wakken ad ruḥen, am akken i d-nniɣ, imeɛraḍen. D acu d-nniɣ, alamma d septième jour. Le septième jour, mi tfukem tcucfem, yerna seg lli nniɣ-awen-d kul ass, mačči kul ass, aha. Tagi n ucucef, dernier rinçage. Ad txedmem yiwwas ih, yiwwas ala. Ass-agi cucfet, azekka ala. Ass-agi cucfet, azekka ala. Wagi d yiwen n le rituel, nniɣ-d, le résultat-ines ad d-iffeɣ din din. Meɛna, d acu ara d-iniɣ, le frisé. Ilaq d wagini. Wagi d-iqqaren, sans la permission de Dieu ne vaut rien. Eh ben, ruḥ ar Dieu. Ruḥ. Ruḥ wali Dieu. Tarǧuḍ. Cic, cic, cic. Efk-iyi-d l'adresse-im anda tettɛiciḍ, axxam-im, la situation-inem amek-itt, ad nwali d acu mi ixeddem Dieu. Donc, d ayagi ara nexdem, makken i d-nniɣ, le persil, i wakken ad ncucef. Acuɣer i nxeddem akkagi, acucef-agi? C'est pour attirer l'argent, bac ad d-tawim idrimen, bac pour attirer la chance, i wakken ad tzewǧem, ad d-tawim zzher di zzwaǧ, i wakken ad txedmem. Ma yella ur tesɛim ara ixeddim, i wakken ad txedmem. D'accord? Ha-t-an d acu i ilaqen ad txedmem. Ma d wagi, nniɣ-awen-d, yettḥarab yirkelli ɣef yir tiṭ, yettḥarab ɣef yir imdanen, am akken daɣenni. Acu ttuɣ ur t-id-nniɣ ara? Mi ara tessewwem, ur xeddmet ara, ur sexlaḍet ara lmeɛdnus ar lmakla. Alamma tewwa am ticcert. Am akken i d-nniɣ ɣef ticcert yumayna, ara d-iniɣ ɣef lmeɛdnus ass-agi. Mi ara tessewwayem, anfet-as i lmakla-nwen alamma tewwa, umbeɛd ḍeggret-as lmeɛdnus, zuzret-as lmeɛdnus i usawen, asufella, bɣiɣ ad d-iniɣ, bac akken lmeɛdnus-agi ad d-iserreḥ i waman-is, ad d-iserreḥ i les vitamines yesɛa, u ad yeqqim akken azegzaw. Mi ara teččem d azegzaw, mi ara teččem akken d asellaw irkelli d aberkan, mačči kif kif. Xaṭer ma yella ibeddel la couleur, neɣ ibeddel yini, tbeddel la couleur, neɣ ibeddel yini n lmeɛdnus-agi, yebɣa ad yini belli dayen, les bienfaits-ines yakk, les avantages-ines yakk, lfayda yakk i yesɛa, truḥ. Ilmend n wayagi, ilaq ad txedmem, u ad txedmem akkenni, i wakken ad tesfaydim yakk s wacu i yesɛa. Telha i la prostate, yelha i les infections urinaires, yelha i la rate, yelha i les reins. Ma teswem lmeɛdnus, init-iyi-d. Ɛerḍet ad teswem lmeɛdnus. Ad truḥem ar ṭṭbib, ad tɛiwdem les résultats, ad wen-d-inin waw. Waw. Surtout les reins. Surtout i les reins. Je veux pas me marier. Kan bɣiɣ ad zewǧeɣ, irgazen atan settfen di berra, ad ttraǧun. Ruḥ, Allah yesahel ɛlik. Aya, ṭebbek. Donc, d wagi i d-qqareɣ i kenwi d kunemti i d-ittabaɛen, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen. Tanemmirt imi teslam ɣef wayen akkagi i d-nniɣ ɣef lmeɛdnus-agi. Yelha s waṭas. Zuzret, ma truḥem ad teffɣem, zuzret akkagi f iman-nwen, zuzret f lqecc-nwen. Tzemrem ad tawim cwiṭ ad tegrem di lǧib. Ma truḥem, nniɣ-d, tesɛam une situation i iweɛren, truḥem, ma akken i d-nniɣ, ad txedmem, ad yuɣal ad yexdem akken ilaq lḥal. Ruḥ ay aɣyul i d-yeqqaren vous êtes dans des pays développés. D iɣyal i k-yecban i yekkulin Lezzayer. Wamma nekk les pays développés-agi d nutni yesseɣren ayen akkagi d-qqareɣ ass-a. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Voilà. Ur zmireɣ ad xedmeɣ tadwilt mebla ma selleɣ ɣef yiwen. Ha-t-an ihi. Ad ḥebseɣ ur d-qqareɣ ara les commentaires parce que mulac ay yessalin sskeṛ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen irkelli imi d iyi-d-tebɛem. Ma yella wacu i ken-ixuṣṣen deg isallen i d-fkiɣ, ruḥet ɣer radionumidia.com, dinna ad tafem les articles, c'est écrit. Voilà, c'est en anglais. Ruḥet in-asen i les pays développés, acuɣer i tketbem s l'anglais ihi? Voilà. Nniɣ-d awit lmeɛdnus di ṣṣak-nwen, awit lmeɛdnus di lportmonnaie-nwen, di lportefeuille-nwen. Terrem-iyi-d lexbar. Deg leɛnaya-twen, widak i yettcerriben ayen akka i d-qqareɣ, xaṭer wid i ijerrben ticcert nnan-iyi-d, widak i ijerrben lbaṭaṭa nnan-iyi-d, wid i ijerrben lqrenfel nnan-iyi-d, jerrbet lmeɛdnus, terrem-iyi-d lexbar. Ladɣa wid yesɛan les reins, nniɣ-awen-d wid yesɛan les reins-nsen ccɣel ur ṣeḥḥan ara, lmeɛdnus ad ken-iɛiwen s waṭas. Pas en grande quantité, mais cwiṭ cwiṭ, bdut cwiṭ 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 cwiṭ. Ad tettixrem i dialyse, ad tettixrem i kullec. D'accord? Voilà, ihi, ttḥadaret iman-nwen, tanemmirt-nwen. Widak i d-yeqqaren ḥwaǧeɣ-kem deg Messenger, ad wen-iniɣ semmḥet-iyi, ulac Messenger ussan-agi. Usiɣ-d ad steɛfuɣ, ur d-usiɣ ara i wakken ad xedmeɣ les problèmes. Les reins, les reins, la prostate. Voilà. Lhan aṭas, aṭas, aṭas. Aṭas n medden ur ẓrin ara annect-agi, mais ad sen-iniɣ ɛerḍet lmeɛdnus. Surtout, hata, wagi ur yenɣi yiwen. Ad ddmem taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt tamecṭuḥt n lmelḥ, ad s-ternum tameqqunt n lmeɛdnus, lakked waman. Ayagi nesɛa-t yakk deg yixxamen-nneɣ. Kul yiwen ad yessers lbaz, sers-d lbaz n lmeɛdnus ɣef ṭṭabla, ad tettwaliḍ ad yekkes yakk ameɛraḍ, aɛekki, lehlak, le blocage, il débloque kullec. Kullec. Wigi d-yeqqaren Rebbi, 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 Rebbi. Acuɣer Rebbi iɛemmed i le blocage ad yili ihi? Puisque tesɛam Rebbi, ayɣer Rebbi-nwen-agi ur ken-isellek ara? Ah? Acuɣer i yeǧǧa imsefsden ad sefsden, ad ken-rwin? Acuɣer Rebbi iɛemmed ad tesɛum iḥeckulen? Acuɣer ur d awen-ten-yekkis ara ihi? Puisque yella Rebbi, ruḥet tebɛet Rebbi. Vive lmeɛdnus. Tanemmirt, ar timlilit.